So enw fi di Rhys, dwi'n gwneud interniaeth cyfieithydd iaith Gymraeg a dwi yn fy mhedwerydd blwyddyn yma yng Nghaerdydd. Nes i raddio mewn hanes flwyddyn dwytha a dwi lenni yn studio cwrs meistri mewn Cymraeg ac astudiaethau Celtaidd. So dwi'n cyfieithu stwff o Saesneg i'r Cymraeg a dwi hefyd yn cael cyfle i sgwennu erthyglau fy hun drwy gyfrwng Gymraeg i gael eu cyfieithu yn Saesneg. Dwi'n meddwl yn fwy na'n byd gan bo fi yn ymhedwerydd blwyddyn o'n felly amser coleg yn dod i ben bo fi eisiau cynllunio am y dyfodol fwy so ni'n trio cael profiad ar gyfer well, pan dwi'n mynd i'r byd gwaith bo fi efo wbath ar y CV a felly a hefyd bo fi'n gallu gwneud gwaith rhan amser fo yma so felly bo fi'n gallu cael pres lle tra bo fi dal yn gwneud fy sydi so fatha oedd hi'n gallu neud y ddau law ochr yn ochr so oedd hynna'n handi iawn. So dwi'n gweithio i adran datblygu a chysylltiadau cynfyfyrwyr sef yr adran sydd yn cadw cysylltiad efo cynfyfyrwyr Prifysgol Caerdydd so os oes yna unrhyw e-byst neu unrhyw content yn cael ei yrru allan i'r cynfyfyrwyr fi sy'n cyfieithu o'r Saesneg i'r Gymraeg a hefyd dwi'n cael creu cynnwys Cymraeg i gael ei cyfieithu Saesneg vice versa lly. So mae'n rili diddorol, mae'r tîm i gyd yn gret ac yn hapus i helpu efo unrhyw broblem gen i, so dwi'n teimlo'n hapus iawn yn gweithio yma. Swy'n dweud y peth gorau, mae siŵr ydy'r pres ychwanegol dwi'n gallu cael ochr yn ochr efo'r astudiaeth lly. Ond hefyd mae'r profiad dwi'n cael yn ideal i feddwl bod fi'n dechrau gweithio go iawn flwy nesaf, so mae wbath fel yma yn briliant i fi allu reid ar y CV felly. A hefyd mae o'n hyblyg iawn, so os ydw i angen newid yn oriau yn wsos, achos gynnaf i ryw waith angen bod fewn neu bod fi'n mynd i ffwrdd ar yla, e-bost ydyn a maen nhw'n fwy na parod i drafod y pethau fi a fwy na thebyg. Da ni ar yr un tydal yn bebynnag, so mae ddigon hawdd i sortio fel yla. Wel, dwi di bod yn cael sbio neu defnyddio meddalwedd newydd o'n i erioed wedi defnyddio blaen. So bydda meddalwedd cofio cyfieithu, so os ydych chi'n cyfieithu fe unwaith, mae'n cael ei storio fewn efo. So mae'n haws i allu neud o eto yn dyfodol, so mae'n neud o lot fwy streamlined lly. A dwi'n meddwl bod hwnna'n ideal o fatha, os ydw i eisiau mynd i lawr y llwybr cyfieithu yn dyfodol, bod o'n sgil ideal i fi gael bod fi'n cychwyn hefo'r profiad yma o ddefnyddio meddalwedd fel yma. Ond hefyd, dim jyst yr meddalwedd cyfieithu, dwi hefyd yn datblygu sgiliau creu content gwreiddiol lle. So dwi'n cael sgwennu stwff a wedyn rhaid nhw allan i'r byd gael gweld mewn ffordd. Ond ie, na, mae'n cool. Byswn, mae o'n hawdd i, os da chi eisiau cysylltu efo nhw efo unrhyw gwestiynau, mae'n hawdd i drio am unrhyw swydd da chi'n ffansio trio am. Diwedd da chi'n cael profiad gwaith gwerthfawr iawn sy'n helpu chi ar gyfer y dyfodol o ganlyniad iddo.